per l'opera sogni al chiaro di luna di chiara lunardi lirica di daniela dante a cura di raffaella ferrari la luna te culla nel sogno tu la tieni in grembo nasce dagli occhi una luce interiore una dolcezza timida un bagliore che avvolge lo vale tuo donna senza tempo bellezza bizantina il candore dell'astro celeste si radia nel volto t'incorona il tuo amore al mondo celato è vento nei capelli purezza di giglio avvolgente profumo sei un fiore bianco appena sbocciato ti fai varco alla vita in attesa del giorno ciao ciao ciao